kwambĩa saa 1. Ai, saa 1 no tũkambĩĩa ũnywa. Mwenene. Tũkambĩĩa ũnywa saa 1. Tũkanywa sivika saa 5. Tũkambĩĩa kĩsũngũ yu. Na vethaa nĩ kĩsũngũ na ũvũngũ. Yu eka ngũnenge siri. Syĩndũ syĩthaa nilĩ. Yu eka ngũnenge siri. Ĩĩ. We ndothi vandũ ve andũ ũkĩa. Nĩ akwa ndikĩaa. Ambĩĩa saa 5nĩ. Ndona kwambĩa saa isu. Nĩwĩsĩ yu. Wĩthĩaa yu ona no ũnene na CEO. Ĩĩ. Ta mwĩ andũ elĩ mwĩ anene. Ĩĩ. Kawana kangĩ. Mũnene wake. Ndaĩ mũndũ mũka. Saa isu ĩthĩaa vaivia. Ũngĩ nĩwĩsaa ũtesa mũndũ nũndũ kwathaa courage ĩmwe. Oi, wĩthaa na courage ĩmwe. Kwanza no mũnenga idea sya ũrun kambuni mbaya sana. Nĩwamwĩvaisye. Saa isu wĩthĩaa ĩ, vai mũndũ wĩsene na ũla ũngĩ. Kĩla mũndũ twĩneena ta twakomanĩa vau, ĩĩ, twĩkũna syĩndũ ta andũ makomanĩa kĩlavu. Yeah. Basi. Ai, kamwĩsĩ nĩkevaisye ũbosi. Evasya mbosi. Evasya mbosi. Nĩkwakya ndavutiwe. Kĩlavu. Aiye. Ũbosi akĩtaũtheka. Akĩtaũtheka. Ĩĩ. Na yu mbosi, nĩwĩsĩ yu makosa ma mbosi. Ndoileta kĩlavu saa 5 wĩsoka. Makosa ma mbosi, makosa ti woo wamililwe, ambĩa kwĩkata. Wathina kũmila andũ ala angĩ mwĩanane. Ũkambĩa ũkua andũ ovyo ovyo. Lalevi metha character mbingĩ. Eh? Ve ĩngĩ yakwa ĩ. Amilwa, ũya. Ai. Na imwana kwina, "Lilikana mathĩna ma Yesu, lilikana ma." Na nĩ mwalimu, nĩ mwalimu mũima wa secondary. We. Lilikana mathĩna ma Yesu. Akambĩa kũya nũkĩ. Yes. Kumbe ni mbaya sana. Syĩndũ ingĩ mbaya sana. Nongi, nĩkwanangia ndaĩa mana. Nongi nĩsĩ nũmwĩsĩ. Amina kwona Avero akaĩa. Akambĩa kũya. Na twaĩ nake garden. Na ithela vinya. Na twaĩ nake garden, nĩngũlilikana nĩ wa moni, a very good, great friend of mine. Nambĩa kũya. Ĩ, jamaa, mũtungu mũnene. Wethĩa nũenda ũmwĩwĩa tei, lakini yeah, iwe, ambĩa, ina ti ambĩa we. Kũya ngĩta mwongeloke yu. Ũkĩta mwongeloke, ai, ai, rathio. Mwana ũngĩ. I swear. Osia nyuna yule nokavika mũsyĩ. Kala na mũkasisya mũka mũkũlya madamu wambĩie ndũkatwawa pi. Aiye. Wambĩie ndũtwaĩka piũ, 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 piũ. Wambĩie ũngĩ. Okay. Wambĩie nĩ wamililwe. Na yeye na mũka, aye mũkati. Kwa nenge na namba syaku sya simũ. Ambĩa mwĩvaasya fresh. Yeah, yeah, nũndũ ndamwĩsĩ. Nĩkana nĩ mwĩsĩ. Amwĩte namba sya kyaũ? Na ti we kwenda. Ĩ starehe syĩ thaa syĩlĩ. Na nĩ mũka. Starehe syĩ thaa syĩlĩ. Nĩkyo tunasya atĩ, wamilwa mone na kĩsũngũ. Ndũnanywa. Wakĩtananga mbesa. Ekana noke. Ekana aw'o pi. Waĩle ũnywa ũkanena kĩsũngũ. Ũkatha andũ mawĩa. Ona mũndũ kwachaya mũka post akasya, "Ketha nũne CV, ndithũkũma account." Ndithũkũma account ĩsu ya CV yaku. Okay. Vero ũngĩ ndanengie namba, na yo anenga namba namwandĩka home. Na save, na save yu. Home. Sina mwana. Ĩla ndathĩnĩkiwe nĩ wake ndima, acha ndima, kwenda mũnenia. Ndima na nũũ. Lakini you know I, nĩ home, ĩ home, nĩ save home. Ũngĩ namũsavie basi. Ai, basi nakwe. Basi naye madam. Yes. Noimweta basi. Yes. Na ine ule you are man. Nĩkenda nĩlilikane, nĩkenda nĩlilikane. Twaĩ katika ka basi, lakini ndio mlikana ndo. Lakini hata twa exchange. Lakini namba wose basi. Basi, ndio itu. Yo lilike na wandĩka basi. Tumene kĩlavu na kwandĩka basi. Sambe yonenia mũndũ kwa chai. Aya, mũnenia nĩ wandĩkie basi. Ĩsyĩtwa ĩthũkile. Nũneni tio ngi wa home. Ai, wĩthĩa yu vau maũndũ menda ũvulana. Nikisoma, nikisoma, niambie. Unanikumbuka hii namba nilipea tukiwa club? Ai, wapi? Na kitu, mimi. Na kitu mu blog. Don't do it. Jini waya takasia. Soma, nikisema, sita kipindi kiyota. We. Wana kuwaza hiyo namba kono na kuyu mwa we CEO Athiani. Ninye CEO. Nuwe CEO Athiani. Ninye niandika na. Ona endete mbathi pongine iye. Thank you. Okay. Tũkĩne iye, anũmie CV sya syana syake. Anũmie CV. Anũmie CV sya syana. Namwandĩkĩthĩsye. Andũ ala. Lovely, lovely Thursday nĩ TBT. Wĩvatha na kũlilikana maũndũ ala wekaa wĩ ũkana, kana maũndũ wekie, maybe ona wĩ tina, wĩ maũndũnĩ maku. Primary schools, the high school. Mũndũ wevaisye na wolwa masyĩtwa. Ĩvatonyeka. Mũndũ wevaisye akuma. Kũndũ waendie wakũna syĩndũ naĩ kana o nesa. Ĩĩ. Kũndũ waendie wa disappoint. Na waumangwa. Maana ũngĩ neewie vandũ ayasya ĩ. Aendie kwa madam Maindo, na yu madam wethĩa ĩ, ndeũmwenda. Tene, ĩ story ate no kũnengana. Asya madam yu amwĩtĩie aũme ma plot, avũiwe. Wethĩa ndeamini kana ĩ mũndũũme ĩ, kana ĩ kyaũ. Wethĩa onake yu vala waendie kala nthĩ, kala kasũanĩe ndĩ ninye. Aye kamasaũ kethĩa maikũka. E mũvũe. Avũiwe kũndũ endie kwĩvaany'a nake ndendeka. By the way, nĩsyo. By the way, ketha ndwendeka. Veretikila ndwendeka. Ketha ndwendeka. Ketha ndwendeka. Inyu naiwe mwĩthaa na ego ĩ. Accept. Ũthea wĩkasĩĩe vau ũleto wĩona vau nĩvo. Ĩkinda yu nĩsyo akamalea. Mũndũ ũme kana nene na ũme, aũme. Volume iko sawa, eh? Walewa nĩ mũndũ mũka eka kwĩthing'ĩĩsya. Mũndũ aĩle ũlewa mala meana aieka kwĩthing'ĩĩsya. Ya mbee. Ona kau nĩwĩsĩ ndileawa. Ya mbee. Nĩwĩsĩ nyie ndileawa. Yu ũthũku nĩwĩsĩ ndialewa. Ndwalewa? Ndina that experience. Nĩwĩsĩ no wa brag, lakini ti kũ brag. No ĩkwĩtĩkĩlwa. No sawa, no sawa, no sawa. It's true. No sawa. Katika FB itũ, Athiani FM, FM na zaidi, tũandĩkĩre kyaũ ũtonya kũlilikana weekie wĩ kana ũtakolwa. Ĩĩ. By the way, tũnenge experiences syaku sya na vau ĩtina. Okay, experiences. Yes. Nĩtũkũza kũshare. Lakini nĩlilikana ũndũ nona kĩveti kĩngĩ kyokaa kwitũ nĩkĩandĩkie valũa nũndũ kĩaĩ kana kaĩsĩ kũsoma. Nĩmũandĩkie valũa atũme kũla kwĩ mwana wake wa ũthũkũmaa kũu Ilovi. Yu syana ila waĩ nasyo vu iĩsĩ kũandĩka. Vai kamwe keesĩ kũandĩka. Ĩĩ, na yu nĩwandetee. Etawa Mbũlwa, ndikolwa. Mbũlwa. Etawa Mbũlwa. Ĩĩ. Mbee nĩ ngethi, ai, weew'aa, ndikamana kĩmana kye. First of all, vau ũtũmĩaa methali syonthe. Ĩĩ, na nĩ Kĩkamba ĩko, tũkwandĩka Nĩ Kĩkamba? Ĩĩ, ndienda kũandĩka. Mbee nĩ ngethi nyingĩ. Eh, basi. Ningĩ ndũkwandĩka ĩsyĩtwa vaa. Wambĩa na salutations. Ĩĩ, na ĩndĩ ũyoka vaa. Kwaku, Mũtindi. Mbee nĩ ngethi ningĩ kuma kũla tũĩ. Ithyĩ twĩ aseo, ateo no kavũli kanavunie. Na kĩla kĩngĩ nĩ kana tũmisi twakwa tw'onthe nĩtũkũie. Nĩenda tũngĩ. Nĩenda tũngĩ. Yu wandĩkĩa mũsee, wandĩkĩte mũsee waku. Na mũtũnga no we ũtekwĩw'a nesa. Ũsu mwana. Ĩĩ, yu. Ũkamwelesya kĩla kĩndũ in 3D. Details. Kĩla kĩndũ nesa nesa. Ngũkũ mũthĩnzie syana weekend. Yes. Ũsu ũngĩ, ũmũtalĩle nesa. Ũsu wa ũkoloni. Katũnge nũvũie mũtukũ. Yeah. Mokitie meka ata. Details. Ũkew'a. Brother, aku nũtwie mavavai, kĩla kĩvavai nĩ kitũ. Na mũtũi witũ vaa Nyelele, nũnalikilie indo mũũndanĩ. Mũũndanĩ witũ. Paya levoni ya ĩtheo. Details. Details. No sio valua. Ĩĩ, sio valua. Na valua ũsu ũkavika after 2 weeks. Kũka kũu Ilovi. Nũndũ lazima ũtwae posta. Weteele wĩse kwĩania parcel ya kũkua nĩ ngalĩ ya posta. Yĩete Ilovi. Nake jamaa kũu ayandĩka ĩngĩ, ayandĩka wake wa ũtũnga. Yu wa ũtũnga wa kũsũngĩa. Na nũkwakwa kwasoma. Na ĩĩ, no inya noka ũmũsomea. Na mĩsyĩ wakwa iye mũsyĩ ũsu mailo kũnenga. Aiye, kondesi siri mbingĩ syo. Wakwete mũsyĩ ũsu ta waku. Wakwete mũsyĩ ũsu ta waku. Nesa piũ, ũkalũma. Siri ila nĩsĩ sya kwamba mbũlwa. Ai, nĩ mbingĩ mũno.